Enw yw Gethin Lloyd a dwi'n ffermio yn Glan Rhyd, lle o Lebygorlech Gyfyrddin. Gwartheg yn bennaf, semental pedigree rhan fwyaf, ambell un cros a 10 ar 20 o ddefed dion. Prif diddordeb gyda'r da yw Siowan tipyn dros Gymru a Lloegr, a ni wedi bod yn yr Alban. Ni wedi gwerthu tarw i llywydd y gymdeithas mas yn Gogledd Iwerddon. Mae 3 neu 4 arall yn yr Alban, mae 1 neu 2 yn Lloegr, a mae gwbl yn y Dyfrys. Mae sgil arddangos da yn grefft arbennig, yn newedig fel mae troi yn ifel mas gyda'r cribo, y golchi, mae'r golchi'n bwysig iawn. Ar ran y defed, diadel syni ar hyn o bryd yw'r dafad di-Gymrag. Dath honno mewn i ddechrau fel presant nadolig i un o'r plant. Ni'n dieddol nawr o wneud sioea bach lleol. Mae'n brec o'r ffarm, mae'n rhywbeth i wneud achos dwi'n mynd i siow heb anifel. Dyw e ddim yn bleserus, credwch i fi. Ni ma i gael hwyl, a ni ma am y pick-up achos sa i wedi cael dim byd newydd ariod. Un o'n menyw second hand i fi.